Pangi yang mahita, damini di batana sumurun sian saluhu naroha i mana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatani di bata nagabi barita nauri di hita i mana tersurat sian buku Evangelium Markus bidutulu mamuka mesian ayat 20 saat na itu ayat 25 tanggung kamuma hatani di bata. Dungi mu lima ibana gabi romom mamuse rona torobi pola sudah nasi damang. Jadi bagi ak kasih sokot na Roma nasi damang ala ibana ini na nasi dado narik tu ibana. Ia ak kasih foto surah 6 tuat sian tadi Yerusalem di dokdo nasi polisi tu ibana. Jalan hidupnya kasih polisi do di pangasawan lau babaliho ak kasih polisi. Jadi di Juma nasi turuna marupama ma ibana mandoktu nasi taga rumah pabaliyo nasi polisi. Doan nasi polisi ay molo marsalisi sa harajau sama dirina dan nakot harajau nai jala mono marsalisi dongan sabaga sama nasina dan nakot nasa bagasini. Asa moro hehe si polisi mangalo dirina jala marsalisi sama ibana dan terbahin hot di ibana nalahu sudah nama dan habongatan halak jabuni ulu balang lahu mangarapas ugasanna anggo sojumulu di ihoti ulu balangi dumpi asa terbuat sa ugasanna situtudo hatakon tarsi sape nasa dosa ni akajol maro di nasa ragam ni pamisayun na sidan na rupak dewata anggo nama ngade itu di perbadia dan dapok sahasan ni nang isu marutang dosa bisa dibiling na nama ibana ar di nasida paton di nahuda do ibana dungi Roma inana dohot akka angginang. Jadi dinarwari nama nasida jong gabi disuruh ma nama ju ibana nahud donatorobi humaliang ibana gabi didok mang dia lamanan do inangmu do akang kimro di akka ibotom di usoi do alainin nama mangadusi nasida isi do waran de inang jala isi do honon akka anggiku jala diberek ma akka na hud humaliang ibana inna akka oddo de inang dot akanggiku ay namang mula kung lomo ni rohan ni bata ido anggiku ido ibotoku ido daina ima sahana dia mo kadonga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus ala ni haporsyaon da dari ukur liling nahita gabi Kristen molo nang gabi Kristen pehita sian upung neuputna dari ukurannya haporsyaota ukuranna naung halak Krista kita iman pangoloyun di bata lapatanna iman kita diukur bukan dari lamanya kita menjadi Kristen tetapi dari ketaatan kita terhadap Tuhan. Hidup mulut acahan nang di surat Yakobus 2 ayat 1 haporsyaon ibe ikon marpangunaon iman tanpa perbuatan adalah mati. Pangulau nima marhiti ketaatan manang pangoloyon lago mangulau. Alani kita mawai molo taduk kita halak naung porsya. Bukado haporsya teng nunga takasita marpos ni roha nunga takas pangoloyotan molo didok Tuhan Yesus audo dalani namar lapata dui orang ibana dosi badua nunga takas jalan nunga ta calo lapatanna didok Tuhan Yesus do ima asa idok tasya kapur seni dina rohi tatu ibana jala takas tahamuluon ima taringon Tuhan posyaka molo tajahan di poda pintu 10 ayat 22 takas dui
Pasu-pasu ni Jehovah do mampai mamorat jaladang merdala kang ngelutut di bani boha do pangolot tadi si. Asa pangolota ima. Dang adong bili kita naulu mangototui asa umora. Alai nebadia di kita. Jala ta jaga humanita totong badiang. Dihabadiaum duhabad ima debata. Jalan didok jami taon asa taulo ima dibata ima pataridao kapur syauta mangihutun ibana. Ibaga satu buku takas do dia taon do tikas. Ima isi halak na mangaliay to di porbadia ima halak na sutao majaro haluaon siya dibata. Molonungan di songkopi to di porbadia parlo tapi ikut parlo namat perbuih ulau ni to di porbadia ma. Nambi marparange markutu isak-isak ni daging. Marang isak itu. Alai korang mamanahan sa rodi ujung na pai maju patiki pakrimunya porsyap pai. Ulau ta ima ulau dalam Kristen na porsya ima mie di bagasan toti porbadia. Unang pangasangi kuku manang sinado. Unang ita pangasahod di ngulutong alay talos matod di porbadiay mangaramoti maraguguyo ugut manugu ita lau patakon hapor syauta di bagas at pagkirimoni. Dirido nataidan di bagas at tupko. Ima alak si boto patik do si boto surak naro di Jerusalem na didok. Ima Jesus nahira na si bulison. Ala di babali angka si bulis gabi di dog ibana ima halak na si bulis jala gabi tarida ma na mangalia itu di porbadia na siya hamo karo nga sa porsyaon siya dia do tatanda naon tino yoni to di porbadia Tutu parbuy ni to di pang ima marhiti pang lota parbuy ni to di do haruar siya tirita dari sidagi dan pola main iya tu sata aido jisdo seperwina do tadau hawi dia takas di Matius itu ayat 10:1-11 seperwina do tadamuna nasida tunda po maputi ko perwini hau anggur sian buluduri mana ngata jauh sian rimbang ay mat perwina dinggan do nasahana dinggan alay batuar wano perwina narasohasia yang guhau nadinggan dan terperbusa narwa. Jelahau narwa ada terperbusa akan nadinggan. Anak ini maka doa ta paroha kumamsi ima parang ini si boto surati. Nama ngaliai ima ulau ni Yesus. Niang rohana. Jala sebelah mata sida marmida ulau ni todi marhide. Gudang halak parrohanan yang si pamunang dirina jala holongan ibana holan dihisap di daging mulu tapalos parang isongoni manegai pikiran tak dulu gaya bintang duduk jala dang marroha pangmodul bisa di bapak alai diigil do asa marsitu tu ita unang be ya palos pikiran si bolis manegai pikiran tak atau tong madi bagasan holong na siya di batam marhiti asa sawon itu di porbadi sayangkan dari bincang ima taparwa ima nang dari bagasan itu sada persyadaran na arga na taida di patupat Yesus ima tetap tenang dalam menghadapi segala fitnah. Memang meragam do cara ni si putu surati lamang aliai Tuhan Yesus. Marasing do dibacara nama ngaliai to di porbadia do mengitupi manang mendukakan to di porbadia. Diturpuko dia tindakon adong ma istilah nama ngaliai to di porbadia. Ima diulahi musai di suratul apostol Paulus na di Efesus 4 ayat 7. Ima ulan na berhubungan do gusik perpecahan kepahitan do akka hamara akka parmuku. Do ima akka ulan na mangurisan ni Jehovah gabe sarupa to akka ulan ni portibyon. Gabe menomor 2 kan dibata di ulan na. Jadi siya berengonta.
kundan semangat hapur syaitan dela tala pasangan di batang murad ulaun mangurui sangat di batang alai pasangan putu nama aldo ima alat duse dampak nagabe borat ninguru ima mangitubi do nanidok na mangaliai toddi berarti manudak di batang jala konsekuensi ni halak na manolak manang tatulak tod na manudak tod di porbadia lapatan na isi ima nunga tu maserikot dibuan ima tu pendepisinya manang tu panadayon di ulaun itu di porbadia alani dang lomoro hani di bata diaka kepahitan manang permuruku manang perpecahan pakiri masawani ma di bait Tuhan Yesus mangalo lalu ada kasih foto surati di upamahon jala di pasa mahaton di pabali Tuhan Yesus sibulis marhite panguluni sibulis dia lu si Tuhan Yesus ma adu di marhite sada upama jala takas do di bagasan upamai diudu tido taringot tu pengajari taringot tu dosa ni halak na mangaliai to di porbadia dang murah mangalapati dosa na mangaliai to di porbadia alai marhite panuturio ni to di porbadia pangiburuon do mula ni pamula-mula nian olo do saya dong persoalan di sadahuta manang na berkeluarga alai bui dalam jibu molo adong na pamula-mula adong na majibuon adong na mangkumpori ani dok do ay molo marsadis sadahara jon sambarina dang nakot harajan nenin na marpani anani do taida disi so matakas taida ima adong hala na mamula-mula jala di yul tupukon na takas di pagotohon ragam tanda harongangan na pinatupan ni Jesus marhite na pamalom akan amarsay do ima pamalom akan resong kopito dinahudar ima jalan dari pamalom ni Jesus ima halap na kesurupan dasa sitong nalas manian rohani saduna hape gabe suhar do namasa akaparisi do si boto surati marsaka na yang mamu sa Jesus marsaka do na yang menjerat si sorot ni Jesus mangarajumi Jesus on nariti gabe do masong nariti Jesus akasiboto surat mandok si bulis di mana jala hidupnya kasibulis itu di pangasahon la pabaliura kasibulis alai nunga takas di boto Tuhan Yesus akan di rohani si boto surat gabe jadi Jesus mana sida marhiti upama mana takas tidak molo marsalis sedahara jawan manang sada bagas tutu sehari dang khot harajawan nang bagasi astuanna lapatanna molo sibulis itu dipakai Tuhan Yesus pabeli sibulis daga bisi ke maharaja di sibulis alani dang sitong ni udah nasidai api do upani akka na marsalisi alai dame do upani akka na olo patutoru roha jadi setung olo ita marsalisi asal nang magu ita olang taringo tu pangulau di tonding amok kadong asaha porsiaon ia sibusiri ni hatana korason ima adu-adu ni siboto surat nama dok sibulis di bahit Jesus pabalio sibulis jala di ayat 30 diulahi besemando ala di dok nasida partodina hodar do ibana unang maniar ruar siap pamangan nyaka siboto surat do akan pangituai akata nasoni alai ido tutu namasa morudung dilokangi pangiburuon morudung na pangiburuon do lati ni roga pojok di hati-hati do hono maak kana hudar saluna seharusnya kon nasida do mangajar kon bupa tuduon holong nasituani gabi paingon to Jesus manasida musay marhide panipangyon na maningay bakkan naman do mangaliay to di porbadia unang besay dati nasida makatahon hata songoni muba ma nasida niyan asa unang gabi madabu nasida tu dosa na manotong molo pitung madabu hita tu dosa alay tatol soli madosa tay
dang namang alieto di purbedi hita di si alai pas dosa di bata dosa tamolo olo ita manusoli unang pola sudah kugudo di kita manunikiti songon dia dosa namanya itu di purbedia badi sa tapahipul maruhatan doho pikirata laku mangulakum lo menirohan di bata maka dong asahapur siang takas do jalan di nama mengunjungi di ayat 51 ayat itu busa 105 atong isi do nagi nuaran hala Kristen noeng isi do nagi nuaran imahang ni Yesus hala Kristen na gabi si sokon ni Yesus ima na mangulakon lo monirohani damang na mangulakon lo monirohani damang lapatan na ringgas martangiang madohoti ulaon ni huriang ima ulaon pajuon na tului marseding markuinunia do mardiakonia lao pasahaton ulaon para sirohaon di huriai so nata surat di Efesus 2 ayat 10 sieng gabi paso-paso mahita di sarip na akaulota dang alani parmudaron alai galani haangin di Yesus alani mudar nai gabi taula ko jalata jalo pajun nang panggoran ito di porbadia itu kana pita gabi pasu-pasu kita tu na humanian ima halak na ginoaran ima halak si sokok ni Yesus na mangulahon lomo ni roha ni damang ido haanggiku ido ibotoku ido na ino na ima si sokok ni Yesus di bagasan portibion atau taulahom mang taparangi matahapor sema dadi matotong asahita do nagabe patuluson ima songon si solhot ni Jesus Kristus sita marhite pakko basata amen mauliate madio Tuhan marhite hatan nabadi pasu matuhani amen.